A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'i tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Kubah Taman Pondok Jati ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab hadis ringkasan dari Sahih Bukhari yang dikumpulkan oleh Imam Abi Jamrah sakmangke hadis yang ke-36. An Abdurrahman ibni Abi Sa'sa'a al-Ansari tsummal Mazini. Diriwayatake saking Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'ah kang dadi putra Abi Sa'sa'ah al-Ansari, sahabat Ansor. Tsummal Mazini, saking kabilah Mazin, termasuk salah satu kabilah dari suku Khazraj. Jadi ten Madinah niku ada dua suku besar yang masuk Islam. Yang sebelumnya itu sering terjadi pertengkaran, bahkan peperangan antara dua suku ini, yaitu suku Khazraj dan suku Aus. Sebelum keduanya itu sama-sama masuk Islam. Dua suku besar niki masuk Islam. Masuk Islam niku gara-gara sering tukaran kali wong Yahudi. Dua suku ini juga. Dulu niku perang niku kan dianggap menjadi solusi paling mudah dalam menyelesaikan konflik niku. Ya wis sikat ae, mari-mari wis beres. Niku dulu seperti itu. Lah, orang Yahudi niku karena kalah jumlah diantaranya, itu kalau mereka kalah, mereka sering kowar-kowar bahwa mereka akan meraih kemenangan nanti setelah Rasul akhir zaman itu muncul. Yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Mereka selalu menganggap nanti akan ada Rasul akhir zaman yang diutus datang ke Madinah. Waktu niku namanya masih Yathrib, yang akan membawa banyak kemenangan. Dan orang Yahudi niki nganggep nek Rasul akhir zaman itu nanti berasal dari kelompok mereka, orang-orang Bani Israel. Itu juga yang menjadi salah satu penyebab, salah satu saja, kenapa orang Yahudi yang asal komunitasnya itu di sekitar Baitul Maqdis, Palestina. Jadi nek wong Israel ngeroyok Palestina niku nggih pancen mereka merasa punya sejarah di situ. Mereka merasa punya tanah air di situ. Tapi kok bisa sampai ada komunitas di Madinah? Lah niku diantaranya nggih karena ketika mereka membaca kitab sucinya Taurat Injil niku, mereka mendapati bahwa Rasul akhir zaman niku mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam.
maka mereka menjemputnya untuk datang ke Madinah niku diantaranya dengan harapan mudah-mudahan yang menjadi Rasul akhir zaman itu adalah salah satu dari keturunan mereka. Alangkah membanggakannya kalau Rasul akhir zaman penutup niku khatamun nabiyyin itu dari keluarga mereka. Nah niku sehingga di sekitar Madinah itu banyak komunitas-komunitas orang Yahudi, suku Quraido, Bani Quraido, Bani Nadir, Bani Qainuqa. Itu banyak mukim di sekitar kota Madinah. Sehingga orang dari Khazraj dan Aus niki yang mereka bukan ahlul kitab, mereka tidak tahu cerita kisah tentang datangnya Rasul akhir zaman itu, mereka banyak tahu bagaimana ciri-ciri sifat dari Rasul akhir zaman dari musuh mereka. Jadi kadang musuh niku nggih nggawa manfaat. Malah ada yang mengatakan musuh yang berkualitas itu lebih baik daripada teman yang tidak berkualitas. Kados wong main sekak ngenten niku lho, catur niku lho. Bermain catur itu kalau dengan lawan yang pinter niku bisa menjadikan kita juga menjadi pinter. Malah main catur niku nek direwangi kanca sing bodho, niku tambah ganggu tok ae. Nggih. Nah niku orang suku Aus dan Khazraj itu justru tahu tentang Rasul akhir zaman itu dari orang Yahudi. Sehingga ketika mereka ini haji, saat Kanjeng Nabi niku dakwahnya sudah tidak lagi fokus namanya wong Quraisy karena orang Quraisy menolak. Akhirnya Kanjeng Nabi niku menyambut datangnya musim haji itu dengan berdakwah kepada orang-orang yang datang untuk melakukan ibadah haji. Haji niku kan syariat lama. Haji niku mboten syariat baru. Haji niku sejak zamannya Nabi Ibrahim pun enten tawaf. Nggih. Sa'i niku malah kan dari perilakunya ibune Nabi Ismail, Ibu Hajar niku. Kemudian selesai mereka melakukan ibadah haji, kali Kanjeng Nabi niku dicegat dakwahnya niku setelah lontar jumroh niku. Enten mriku enten Masjid Aqabah. Nah niku Baiatul Aqabah niku enten mriku. Orang-orang yang datang dari luar wilayah Mekah yang melakukan ibadah haji niku kali Kanjeng Nabi kemudian disampaikan risalahnya, tabligh. Dan yang menerima itu adalah suku Aus dan suku Khazraj karena mereka mendapati ciri-ciri Rasul akhir zaman termasuk ajaran yang dibawa persis seperti yang diterangkan orang Yahudi itu terdapat di dalam pribadine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jarine wong Aus kali Khazraj, wah iki pung durung kedisian wong Yahudi. Pung belum kedahuluan mereka, kita dulu iman kepada mereka. Sehingga yang sing dadi boloe Rasul akhir zaman itu kita, sehingga yang nanti akan meraih banyak kemenangan itu kita. Wah, akhirnya memeluk Islam niku. Dari musim haji yang pertama 7, musim haji yang kedua menjadi 70. Sehingga sebelum Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah, penduduk Madinah itu sudah banyak yang memeluk Islam, terutama dari 2 suku niki. Jadi Kanjeng Nabi
mengarahkan para sahabatnya untuk hijrah ke Madinah itu diantaranya karena di Madinah sudah banyak saudara-saudara muslimnya yang siap menyambut kedatangan saudara-saudaranya dari Mekah, muhajirin. Nah niku suku Aus, suku Khazraj itu begitu. Yang tadinya mereka itu sering tukaran perang, ketika sudah Islam mereka kemudian dipersaudarakan oleh Kanjeng Nabi. Wis mboten enten perang-perang malih. Walaupun gesekan-gesekan kecil niku masih terjadi. Oke. Tapi Kanjeng Nabi selalu bisa menyelesaikannya, meredamnya, tidak sampai terjadi. Oke. Pun an abihi saking bapake Abdurrahman, nggih Abi Sok-Soah niku namanya Abdullah. Annahu sak temene abihi iku akhbarahu ngabari sapa abihi ing Abdurrahman anake. Anake niki tabiin Abdurrahman niki. Anna Aba Sa'idil Khudri, sak temene Abu Sa'id Al-Khudri iku kala ngendika sapa Abu Sa'id Al-Khudri lahu marang Abdullah alias Abi Sok-Soah Al-Ansori niki. Terus Abu Sa'id Al-Khudri, nah termasuk Abi Sa'id Al-Khudri niki juga dari suku Khazraj, namanya niku Sa'ad bin Malik, dijuluki Abu Sa'id, jenenge Sa'ad, dijuluki bapake Sa'id. Sa'ad duwe anak namine Sa'id. Itu juga memeluk Islamnya niku sejak kecil. Sejak piyambake niki umur 13. Ketika ikut ayahnya itu ibadah haji niku, jadi ketemu Kanjeng Nabi ten ngene Masjid Aqobah niku. Masih ada Masjid Aqobah niku sebelah kanan mantun rontal jumroh niku. Nek ten Mekah sing belok kiri niku. Nah, ten mriku Kanjeng Nabi mendakwahkannya Islam, nyegat jamaah haji setelah lontar jumroh tiga-tiganya selesai niku mau ke Mekah nggih. Nek rumiyin niku kan tawaf wajib itu setelah lontar jumroh selesai. Nek sak mangke saged riwariwi karena fasilitasnya itu bisa cepat. Nggih. Jadi boten kudu sampai selesai lontar jumroh ula, wusta, Aqobah, tapi saged ditinggal nangone tawaf dulu, sa'i dulu baru kembali lagi. Sehingga wis ngelepas baju ikhramnya itu sudah selesai semua, tinggal lontar jumroh saja yang terakhir, sehingga nanti dia mau ikut nafar awal atau nafar sani wis buyarane niku teko lontar jumroh niku. Kalau dulu bubarane niku nggih setelah tahallul niku. Sehingga kalau sekarang ada tahallul sughra, ada tahallul kubra. Nggih karena saged riwariwi niku. Dan itu boleh. Nggih. Boleh. Terus Abu Sa'id Al-Khudri, inni araka tuhibbul ghanama wal badiyata. Pak Abdullah, inni sak temene ingsun Abu Sa'id Al-Khudri iku araka ningali sapa ingsun ing sira iku tuhibbu demen sapa sira al ghanama ing wedhus. Panjen kekayaane ten mriku. Wal badiyata lan seneng ing alas, maksudnya di tempat terpencil jauh dari keramaian niku badiyah.
Mboten kok ten ngene Madinah utawa ten Mekah niku enten alas mboten. Nggih wis kebun-kebun ngoten mawon. Maksudnya alas niku jauh dari pemukiman penduduk. Orangnya disebut Badui. Badawi niku, Badui. Nah, niku wong alas, Arab sing daerah terpencil, datang dari luar perkotaan. Niku Badawi. Wal badiyah. Sampeyan tak lihat itu seneng sekali dengan kambing-kambing, jarang ngumpul kali wong ngenten. Senengane niku sekali wedhus-wedhuse niku dikembalakan jauh dari pemukiman penduduk di tempat-tempat terpencil. Fa idza kunta mongko nalikane ana sapa sira iku fi ghanamika tetep ing dalam tengah-tengah wedhus sira au badiyatika utawa tetep ing dalam tengah-tengah alas sira. Tapi sampean jangan lupa kalau lagi asik dengan kambing-kambing sampean, kalau sampean lagi asik menyendiri di tempat-tempat terpencil, fa'adzan tabis sholati, nek wayahe salat sampean yo adzan, niki sunnah. Jadi azan sebelum salat itu tidak hanya ketika sunnah adzan nggih. Adzan niku kan sunnah. Ada yang mengatakan fardu kifayah kalau dalam perkampungan Islam fardu kifayah harus ada yang adzan karena adzan itu panggilan sholat, sementara sholat berjamaah itu fardu kifayah. Dalam satu pendapatnya madzhab Syafi'i ini kan kali. Yang pertama fardu kifayah, yang kedua sunnah muakkadah niku. Nek dalam madzhab Imam Ahmad bin Hambal fardu ain. Jadi nek di total 3 hukumnya sholat berjamaah niku. Di kalangan ulama niku pendapatnya terbagi menjadi 3. Sing fardu ain niku madzhab Hambali fardu ain, Pak. Fardu ain itu artinya koyok Jumatan ngonten niku nek mboten jamaah niku salate mboten sah. Lanang wis gede gak ono uzur kok gak jamaah, salatnya ndak sah. Kalau fardu ain seperti salat Jumat. Salat Jumat kan wajib berjamaah. Kalau madzhab Syafi'i terbagi 2. Dua-duanya madzhab Syafi'i. Ada yang fardu kifayah, pokok sak kampung niku ono sing jamaah, yang lain itu seandainya tidak datang sholat berjamaah dia tidak berdosa. Sama seperti sholat jenazah ngoten niku, sudah ada yang mewakili. Tapi kalau semuanya ndak ada yang sholat jamaah, nggih semuanya berdosa. Niku nek melok fardu kifayah. Lah kita niku seringe melok sing niki sunnah muakkadah niki. Nggih. Akhire sunnah kok atase sunnah. Nah niku akhire meremehkan. Nggih. Jarine wong Jepara gapah. Meremehkan. Nah niku. Lah adzan itu juga tidak harus sebagai awal dari sholat berjamaah mboten. Meskipun sholat sendirian niku sunnah adzan, sunnah iqomah niku tetap ada, tetap sunnah, tetap sunnah. Lah niki termasuk sing jarang diamalkan jenengan nek salat sendirian di rumah ngoten niku napa kulino adzan rumiyin lak mboten nggih. Wis langsung salat ngoten mawon. Qomat mawon kadang mboten. Nggih. Nah, minimal itu kalau mau nek qomat niku koyokane tasik nggih. Ayo qomat. Nah, ngoten.
niku tasih enten. Nek sing adzan niku wis mulai salat sendirian kesuwen nggih. Wah, kesuwen leren adzan sih. Langsung ae salat. Tapi sekali lagi sunnah. Sampean nek tengah-tengahe karo wedhus-wedhus sampean lagi menyendiri di hutan atau di tempat terpencil, datang waktu sholat yo fa'adzanta bis sholati, mongko adzano sapa sira bis sholati kelawan sholat. Maksudnya sebab sholat. Umumkan juga bahwa ini waktunya sholat, bahwa ini saya mau sholat. Mengumumkannya itu dengan mengumandangkan adzan niku. Sebab adzan niku gandengane sholat, tidak hanya gandengane waktu sholat. Jadi adzan itu tidak sekedar tanda masuknya waktu sholat, tapi adzan itu juga tanda akan ada sholat setelah adzan niku. Jadi meskipun waktunya sholat itu sudah lewat lama, tengah-tengah waktu, akhir waktu bahkan, itu sebelum sholat juga adzan dulu, karena pasangannya sholat niku didahului dengan adzan. Niku maknanya yang diambil dari dawuh sahabat Abi Sa'id Al-Khudri niki. Dan ketika adzan farfa sautaka bin nidai, farfa mongko ngangkato sapa sira, maksude banterno, tinggikan sautaka ing swara sira bin nidai kelawan undang-undang adzan niku, walaupun sedang sendirian di tengah hutan atau di tempat yang terpencil. Kenapa? Fa innahu la yasma'u madas sautil muadzin jinnun wala insun wala syai'un illa syahidalahu yaumal qiyamah. Nah niki ndak ada kebaikan yang sia-sia. Meskipun adzan niku ijenan, meskipun setelah adzan itu ndak ada orang yang datang. Nggih. Lah enten nah, biasane musala. Biasane musala niku dulu tapi sakmangke wis jarang. Adzan dhewe, pujian-pujian dhewe, qomat-qomat dhewe, salat ya dhewe. Nggih. Kula nate niku dhuwur, nggih. Beliaunya itu datang masuk ke musala itu buka kali beto niki. Napa tip radio wonten zaman rumiyin niku. Dadi musala niku mboten enten ampline melok niki, tip radio niki. Dadi adzane lewat kabel mic sing enten ten ngene radio gedhe. Politron saged damel karaoke ngoten niku. Lah niku digawa didamel adzan. Gawa ten musala niku. Mantun adzan pujian, kula nduk njabane napa serambine ngoten. Nggih, beliaunya di dalam suwe ngoten. Mari ngoten tolah-tole kana kancane wis pegel pujian qomat. Nggih, kula masih di luar saja mangke nek menjero dikongkon ngimami. Nggih. Akhire qomat tolah-tole mboten enten, maju nang paimaman. Begitu beliaunya maju nang paimaman lah baru kula masuk. Nggih. Dadi makmum. Akhirnya sholat. Nah niku berarti umpama padahal niku kula musafir. Nggih, dalam perjalanan iki biasanya berarti ijenan bapak iki berarti biasanya. Yang seperti itu pun adzannya ndak sia-sia, qomatnya ndak sia-sia. Nggih. Innallaha la yudhi'u amalal muhsinin. Allah itu ndak menyia-nyiakan amal perbuatannya orang-orang yang baik niku, sekecil apapun
wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sekecil apapun ndak ada perbuatan baik yang sia-sia, itu ndak ada. Percuma aku ternyata wong-wong gak ngerespon, mboten enten percuma. Nggih, mboten enten percuma. Orang mau merespon, orang mau menanggapi, mau tidak niku kebaikan tetaplah bernilai kebaikan di hadapan Allah. Nggih. Mulane sing enak niku sedaya niku diniati lillahi taala. Nggih. Akeh titik payu gak payu, disambut baik atau tidak, dipuji atau dicaci, ndak masalah. Nggih. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pun tenang. Nggih, tenang pun. Sedikit tidak menjadikan dia itu menyerah atau lemah, atau bahkan putus asa. Banyak pun pujian pun tidak menjadikan dia lupa diri. Sebab kabeh Allah. Niki diulangi ikhlas kali sahabat Abu Sa'id Al-Khudri. Dan ini dari Rasulullah. Wong Abu Sa'id niku sahabate Rasulullah. Segala informasi yang dia dapat niku sumbernya teko Rasulullah. Termasuk sing disampaikan nang koncone niki Abdullah Abi Sa'sa'ah niki sing senengane niku menyendiri kali wedhus-wedhuse niku. Tapi Islam nggih. Fa innahu mongko sak temene kelakuan iku la yasma'u ora krungu, bahwasannya sesungguhnya iku la yasma'u ora krungu mada sautil muadzini sak dawane adzane utawa sak dawane suarane muadzin. Jadi sejauh suara muadzin itu menjangkau, kirangan sejangkau napa menjangkau dulu dengan menjangkau sekarang niku apakah dianggap sama? Soalnya nek dianggap sama nggih enak sakniki dibantu kali corong ya. Nggih, dadi jarak jangkauannya lebih jauh, lebih luas. Nggih, nek melok niku wah beruntungan wong sakniki. Nggih. Karena sejauh suara muadzin itu menjangkau kemanapun dan yang mendengar itu sopo jinnun jin wala insun lan ora menungso, sejauh suara muadzin itu menjangkau tidaklah yang mendengar itu baik dari kalangan jin wala insun lan dari kalangan menungso atau wala syai'un utawa saking lan ora ngerungokake apa suwiji-wiji atau segala sesuatu. Kabeh niki kan asline nggih ngerungokno. Makhluk-makhluk niku kan sedaya nggih ngerungokno. Cuma mboten iso balesi, mboten iso jawabi. Illa syahidalahu yaumal qiyamah, tapi ngerti bahwa ini panggilan sholat, bahwa ini kalimat-kalimat yang meninggikan Allah. Ada takbir di situ, ada syahadat, ada tahlil, la ilaha illallah di dalam adzan niku. Semua yang mendengar sejauh jangkauan suara muadzin itu illa syahidalahu, kejaba pasti nyekseni sapa kabeh jin menungso segala sesuatu tadi, nyekseni dadi seksi lahu manfaat maring muadzin yang adzan tadi niku yaumal kiamati ing dalam dina kiamat. Nanti semua itu menjadi saksi pembela. Syahidalahu niku saksi pembela. Tapi nek syahida alaihi lah niku saksi yang memberatkan.
Dan pengadilan barang niku kan enten saksi yang membela, saksi yang meringankan, ada saksi yang memberatkan. Lah niki syahidalahu niku nek gawe lam niku yai Jawa biyen nek maknani manfaat maring. Tapi nek alaihi melarat ing atase. Nah niku melarat ing atase niku berarti membahayakan, saksi yang memberatkan. Nek niki meringankan, memberi manfaat. Illa syahidalahu kejaba pasti dadi saksi lahu manfaat maring muadzin yaumal kiamati ing dalam dina kiamat. Bahwa niki dulu adzan niki ini dulu saya mendengar kalimat la ilaha illallah dari dia. Kalau ndak ada dia di sini ndak ada orang mengucapkan la ilaha illallah. Mulai jauh dari perkampungan. Jauh dari pemukiman, tidak terdengar gema kalimat la ilaha illallah niku, syahadat niku. Tapi barokai ono wong sing mengembala kambing jauh dari pemukiman, terus di situ dia mengumandangkan adzan, akhirnya ten meriku enten kalimat la ilaha illallah, enten kalimat Muhammadur Rasulullah, enten kalimat asyhadu alla ilaha illallah, enten kalimat Allahu Akbar dan lain-lain ten ngene adzan niku. Mereka semua menjadi saksi nanti. Paribasane nduk dina kiamat niku umpomo terjadi sesuatu terhadap muadzin niki, maka yang lain lho niku tiyang sae Gusti, kula seksine niki di tempat sepi pun niki tetap sholat, di tempat sepi pun niki piyambake tetap mengumandangkan adzan, tiyang apik niki. Mboten krana polahe nek sing teko akeh, nek sing teko titik gak gelem adzan. Niki mboten niki. Nah niku syahidalahu niku semuanya nanti yang mendengar suaramu ketika kamu azan Abu Soksoah niki nasihati Abu Sa'id Al-Khudri kan ya, semua akan menjadi saksi yang membela kamu nanti di hari kiamat. Wah niku akhirnya semangat Abu Soksoah niki ketika sendiri semangat dia untuk tetap azan, mengumandangkan azan dan sholat. Kala ngendika sapa Abu Sa'idil Khudri, mulane muadzin niku lillahi ta'ala. Muadzin nggih mboten muadzin tok, semua niku lillahi ta'ala. Termasuk menjadi muadzin niku lillahi ta'ala. Meskipun ada bisyarah, ada apa niku mboten usah anggap niku lillahi ta'alanya itu yang diutamakan. Sebab sing biasane niki wal muadzinu ikhtisaban la taqulul ardu jismahu. Biasane sing jenazahe woto niku nggih muadzin niku. Nggih. Iki biyen waktu uripe iku biasa muadzin, biasa adzan. Niku jenazah niku mboten dipangan bumi. Nggih. Niku kathah niku. Nggih. Ten ngelom piyambak niku nggih kathah. Sing muadzin niku jenazah niku wutuh. Nggih. Oh iki biyen adzan, gak duwe keistimewaan apa-apa tapi wong iku tukang adzan. Wah niku jenazah wutuh. Di samping yang lain, biasanya sing jenazah wutuh niku sing pertama nabi. La taqulul arda jisman lin nabi wala li alimin wa syahidin qatla mu'tarokin lah niku. Nabi, orang berilmu, ulama, orang mati syahid, terus orang yang senang membaca Al-Qur'an, ndak harus hafal. Nggih. Wala liqari'i Qur'anin wa muhtasibun. Wa muhtasibin adzanuhu li ilahi
Adanuhu li ilahi majranil falaki. Orang yang azannya itu muhtasib niku lillahi ta'ala. Nabi, ulama sing lillahi ta'ala kabeh nggih. Ulama nek mboten lillahi ta'ala nggih mboten. Orang yang mati syahid, pembaca Al-Qur'an sing istiqomah maca Qur'an, adzan, nah niku orang-orang yang jenazahnya niku wutuh. Kala ngendika sapa Abu Sa'idil Khudri, sami tuhu min Rasulillah, aku ngomong ngene iki Abu Sa'sa'ah, sami tuhu krungu sapa ingsun ing keterangan sing tak sampekno nang sampeyan iki mang, aku krungune iku min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niku wau cuma swara tambahan bantuan dari pengeras suara itu apakah termasuk madas sautil muadzin? Mulane nek ten Libya niku adzan niku mboten angsal gawe cara. Dadi nggih gawe cara rumiyin. Nek enten lantai 2 nggih muadzin niku naik nduk lantai 2 tanpa pengeras suara. Nggih. Ten Libya niku. Nggih langsung adzan. Sebab ten hukum fikih niku nanti banyak keterkaitan hukum yang berhubungan dengan suara muadzin niki. Nggih. Nek gawe corong, wah niku nggih berat. Contohnya ngenten, nek nanggone sholat Jumat misalnya, orang yang mendengar suara adzan, meskipun nek samangke penerapannya nek do Indonesia mboten sesuai karena bentuk wilayahnya berbeda, kepadatan penduduknya tidak seperti dulu. Jadi Jumat itu kan harus syarat dikerjakan sholat Jumat niku napa fi khitotil balad, dalam batas wilayah kampung. Jadi nek di luar kampung tengone padang pasir, tengone oro-oro, tuangan, di tengah hutan, di tengah lautan niku tidak ada kewajiban sholat Jumat itu. Sholat Jumat itu wajib dikerjakan, baru wajib itu kalau di suatu pemukiman itu ada penduduk yang jumlahnya 40 nek melok kaul jadite Imam Syafi'i, nek kaul qadime niku 4. Imam Syafi'i niku kaul qadime niku wong 4 iku wajib Jumatan, tapi keri-kerine mboten 4 tapi 40. Itu yang di luar batas niki. Dia bukan penduduk sini, dia hidupnya menyendiri jauh dari pemukiman penduduk di luar batas. Niki piyambake niki mboten wajib salat Jumat. Piyambake niki mboten wajib salat Jumat. Jenengan kalau sekarang masih mendengar sisa-sisa kisah niki nek atik ana Jumatan riyoyo niku lho, Idul Fitri, Idul Adha jatuh pada hari Jumat. Lah enten niku pembahasan wis gak wajib Jumatan. Lah gak wajib Jumatan niku yang orang seperti ini. Dulu prakteknya zaman Kanjeng Nabi niku orang yang seperti ini ketika Idul Fitri, Idul Adha itu mereka bondong-bondong datang ke kota dan Madinah. Lah setelah sholat Idul Fitri apalagi Idul Adha niki mesti teko pole mari wonten enten dum-duman daging kan. Ya, mesti teko Idul Adha salat Id niku. Itu setelah itu mereka pulang. Lah, pulang niki ndak perlu datang lagi untuk salat Jumat. Biyen niku ngonten. Nggih, ceritane niku ngonten. Lah nek diterapno sak mangke wong mari salat Id paginya terus nanti siang salat Jumat wis enggak salah siji biyen Kanjeng Nabi ngono. Kanjeng Nabi biyen sing mari salat Id wis mulai gak usah Jumatan gak apa-apa.
Nah niku prakteke koyok ngoten niku. Wong-wong niku kadang gak ngerti ceritane hadis, ndak tahu sababul wurudnya, dipek lafate tok, gak ro ceritane, langsung diambil. Penerapannya berbeda dengan penerapan zaman dulu. Niku kacaune maca terjemahan niku kan ngoten niku, gak ro jalan cerita, dipek terjemahane tok. Nah niku gak ro asal usule, gawe hukum dhewe. Lah kembali ke persoalan terkait dengan suara muadzin niki. Meskipun dia itu tidak wajib niki, sing nduk njaba niki ndak wajib. Nggih, untuk datang ke kampung yang di situ ada pelaksanaan sholat Jumat karena dia bukan penduduk situ. Nggih, meskipun dia bukan musafir. Dia ndak wajib datang, dia cukup sholat duhur saja di sini. Lah, niki berbeda kalau dia itu tinggalnya niku di perbatasan mriki. Dan ketika adzan itu dikumandangkan, dia mendengar suara adzan niku. Lah mendengar niku lho dan ndadekno dheweke wajib. Yang tadinya tidak mendengar itu tidak wajib, tapi karena mendengar maka sekarang menjadi wajib. Lah niku sing kula maksudno, ada keterkaitan hukum dari suara muadzin itu terdengar atau tidak oleh penduduk yang di luar batas niki. Niki salah satu contoh saja. Nggih. Kalau tidak terdengar ya dia tidak wajib. Dia cukup sholat duhur di luar batas desa niki, di luar khitotil balad niki. Tapi kalau dia mendengar maka dia wajib datang. Nggih. Meskipun jauh, tapi suarane kerungu. Lah suarane kerungu niku bisa jadi nek zaman rumiyin ketepaan angin niku berembus ke sini. Nggih. Sehingga suara niki dibawa oleh angin. Biasanya kok gak kerungu. Tapi pas Jumatan iki kok kerungu. Wah iki muadzine iki suarane nyuwaring iki. Angine pas berembus kencang kemari sehingga kerungu iki adzan Jumat iki. Maka dia harus datang. Lah ningali ngenten niki ulama-ulama ten Libya niku sebagian besar nggih niki mboten angsal gawe corong supaya kok hukume mboten berantak. Lah nek gawe corong sing wado-ado niki kerungu nggih wajib Jumatan pisan. Kalau disamakan. Nggih, kalau disamakan. Nggih. Termasuk niki nek di lingkungan sekarang niku makmum itu dia sah berjamaah mengikuti imam. Nggih. Kita berbicara yang gampang dulu lah. Yang antara imam dan makmum itu sama-sama di dalam masjid. Itu sah berjamaahnya asalkan makmum itu mengetahui perpindahan gerakan imam. Mengetahui perpindahan gerakan imam niku dari 3 hal. Yang pertama dia melihat sendiri. Imam itu dari posisi berdiri rukuk. Dari rukuk iktidal, dari iktidal ke sujud niku makmum niki melihat ketok ngoten imame nduk ngarepe niku dia melihat nggih sah. Atau dia itu melihatnya itu dari temannya, dari makmum yang ada di depannya. Imame ketutupan konco-konco nih. Tapi dia tahu imam ini rukuk karena di depannya rukuk. Di depannya rukuk karena di depannya rukuk sampai tutup imam sehingga orang yang dia lihat di depannya itu menjadi seperti robit, menjadi penghubung, pengikat antara dia dengan imam meskipun dia sakjane suarane imam gak kerungu. Imame wis sepuh, suarane lirih gak kerungu. Imam rukuk nggih mboten ketok ketutup makmum niku. Tapi dia tahu imam ini pindah gerakan dari makmum yang ada di depannya. Ngenten iki nggih sah jamaah ngenten iki. Atau dari suara. Meskipun dia tidak melihat imam. Mulane ten fikih madzhab ten fikih niku asalkan dalam satu ruangan niku meskipun antara makmum dan imam satu niki nggih, satu masjid. Bukan sekedar satu ruangan. Kalau ruangannya bukan masjid tidak berlaku. Tapi kalau masjid itu meskipun makmum itu nopo, nah kayak masjid jenengan ngenten iki. Niki nek sing mboten ngerti dipersoalno. Lah iki ondoe nduk njaba.
Wonten niku enten wonten niku. Nah niku mboten paham. Setengah-setengah. Kalau sholatnya itu sama-sama di dalam masjid, nggih. Niku syaratnya cuma siji tok niku wau. Pokok makmum iku ngerti perpindahan gerakan imam sudah beres. Bahkan meskipun antara imam dan makmum itu tertutup. Contohnya Masjid Sidoarjo niku, Masjid Jami Sidoarjo niku. Masjid Jami Sidoarjo niku kan lantai 1 dengan lantai 2. Niku kan mboten enten bolongane kados jenengan Masjid Kubah, napa Kubah niki. Buntu, Pak. Jenengan nanti ten Masjid Jami Sidoarjo mboten. Niku buntu. Kalau sekarang hanya dibantu dengan layar, Pak. Jadi orang sholat Jumat di lantai 2 atas niku, imamnya kan ten lantai bawah niku. Nggih. Niku nggih teko layar niku. Teko layar TV niku, monitor niku. LED niku. Dia dan suaranya nggih teko speaker niku. Lah niki sing kula maksud, kalau itu dianggap tidak mewakili nggih mboten sah. Tapi kan mboten apakah seperti itu kan nggih mesti enten khilaf ulama niku. Dan kita mengikuti suarane speaker iku cukup mewakili suara imam asalkan di situ tidak ada unsur ragu atau samar. Ya iki bener iki suarane imam nduk nisor iki. Allahu Akbar. Iki takbiratul ihramnya imam nduk nisor. Sudah tidak ada keraguan bagi makmum yang ada di atas niku. Beres pun. Berjamaahnya makmum yang ada di lantai 2 jenengan cobi sing dereng nang ngene Masjid Jami Sidoarjo niku. Nek Jumatan terutama niku. Nek mboten Jumatan kan sedaya nduk nisor, sing ndukur mboten dipakai. Wong nisor mawon mboten penuh. Tapi nek Jumatan nduk ndukur niku nggih penuh, nisor niku nggih penuh. Dan yang di atas itu ndak tahu, yang di bawah itu enggak. Buntu ngeten, Pak. Nggih buntu ngeten maro-maro nduk nisor. Enten lantai lagi. Lah itu cukup. Nggih, kalau menganggap bahwa bantuan suara dari loudspeaker niku dianggap sama dengan suara asli yang tanpa bantuan niku. Sehingga sah karena sudah tahu perpindahan gerakan imam. Nah niku wonten jauh termasuk masjid jenengan niku walaupun ondoe nduk njaba tapi kan sholatnya di luar dan njabane kan masih njaba dalam lingkup masjid karena serambi masjid itu juga masjid dalam satu sisi. Tapi di sisi yang lain serambi masjid itu bukan masjid. Jadi fleksibel serambi masjid niku ten mriku. Diarani masjid iku ya iso, diarani duduk masjid niku nggih saged. Niku enake khilafe ulama niku ten mriku. Ikhtilafu ummati rahmatun niku ten mriku. Maksudnya bisa disebut masjid niku jenengan sholat Jumat atau sholat Id atau biasa dalam keseharian jenengan datang terus duduk di serambi niku. Terus jenengan kepingin sholat tahiyatul masjid sah. Sah tahiyatul masjid. Loh itu kan serambi, duduk masjid. Ono masjid, ono serambi masjid. Apakah sah? Apakah terhitung sholat tahiyatul masjid mereka yang sholatnya di serambi masjid? Masuk, termasuk niki sebab al-harim lahu hukmu ma huwa harimun lah. Pembatas itu mengikuti hukum yang dibatasi. Serambi masjid itu mengikuti hukum yang di dalam masjid niku. Sehingga kalau di sini tahiyatul masjid sah, di situ di serambi masjidnya tahiyatul masjid juga sah. Niku nek dielokno hukume masjid. Tapi nek dibantah gawe enggak, jenenge ae dhewe. Ono masjid, ono serambi, ono tambahan serambi ku mesti beda. Ojo dianggap padha. Nggih. Ojo dianggap padha. Masjid karo serambi masjid itu beda. Rumah dengan halaman rumah itu beda. Sehingga nek ana wong nazar, aku janji nek ade iki hasil aku gak turu omah, tapi dheweke turu nang ngene halaman rumah niku nggih gak ngelanggar sumpahe. Karena janjine gak turu nduk omah, tapi turune saiki nduk halaman rumah. Nah, koyok ngonten-ngonten niku dadi pembahasan, perbedaan kata saja sudah menjadikan perbedaan hukum.
Nggih. Nah, wingi ten Mesir nggih ngoten. Imamnya niku malah di lantai 2, di atas. Nggih, masjide nduk ndukur, nisore niki gawe ngaji. Jadi yang di bawah niku berjamaah dengan yang di atas hanya lewat bantuan layar niku. Waktu ten ngene Syekh Muhana niku ngaji Ihya Ulumuddin niku. Loh, nduk nisore digawe salat. Kula ngertine sing nduk ndukur waktu salat maghrib nduk ndukur. Nggih. Maghribe niku sing ngimami mazhab Maliki. Begitu Isya sing ngimami mazhab Syafi'i. Saya salatnya di bawah polahe Isyae niku mari ngaji, ngajine mantun maghrib. Salat maghrib sik nduk ndukur, begitu datang setelah niku ngajine gak nduk kene, ngajine nduk nisor. Saya muhana. Akhirnya turun ke bawah. Nah, mari ngaji salat di bawah, ternyata imamnya tetap sing nduk ndukur. Ah niku iki. Nah niku kayak tambahan ilmu, penguat untuk yang di Sidoarjo niku nggih. Sebab enten kan sing mempermasalahkan niku karena pengetahuannya kirang. Nah, niku ngoten. Nggih, sehingga pasti ada khilaf. Nggih, pasti ada khilaf. Sampun hadis yang ke-37 an Abi Hurairah wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Enten sampun. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu di kulli haulim minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Kita tutup sama-sama dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.